Kevadtormil leiab teise jalaväebrigaadi luurekompanii võitlejad sealt, kus on nende koht, ehk vaenlase tagalast. Kuidas siiamaani Kevadtorm läinud on? Mis teinud olete? No siiamaani oleme teinud rohkem jalaväge, on luured samamoodi tehtud, kuid põhirõhk on hetkel jalavägi olnud. Oleme kaitses olnud, oleme teinud varitsusi rünnakuid, selline luure ja meelepärane asi. Vastased tulevad minu suuna, kuidas said? Ei läinud kaua, kui sõdurite territooriumile sattus vastaste soomustatud jalaväeüksus ning võitlejatele jäänud muud üle, kui neile säru anda. Nähtaval 7 soomukit, 2 on hetkel hävitatud, klattime veel olukorda kuuldud. Kiire! Ja tõmbame siit üle põllu sinna suunas välja. Auto ei viskanud relvalt peale, ise peale. Ei saa! Võtame selle ühe passi ära, mis siin on ja korrad. Ma olen põhimõtteliselt ümber piiratud, ma ei saa välja passi, neil mõjub tuleb peal, kui... Võitleme lõpuni! Liiguvad vasab! Tuli peale kiiresti! Panime siin olukorra seilis, et oleme siin... Mis juhtus? No ütleme nii, et kaud tuli meil üsnagi mõjuv. Siin tekis mingi siis mingi väike mähis vahekohtunike poolt, et situatsioon sai hetkel nagu tuli seisu. Vaatame, mis edasi saab tegemist oli siis inglestega. Umbes siis kompani suurne üksus. Üsnagi palju omast arust saime hävitatud. Eks kohe selgub, mis siis täpsemalt juhtus ja kui palju vigastatud haavatud ja kes võitis siis selle sõja. Kus meestega rahul oled, mis läks hästi, mis läks halvasti? No, tegevused oli väga head. Gustavi siis lasutamised väga kiirelt. Tuli oli täpne. Et igati rahul on oma meestega. Teisel lahingukatsel olid luurekompani võitlejad vähem uljad ning otsustasid kiirelt oma katuseta GD-des taanduda. Hoiab katte tuld peal, muidu edenevad liiga kiiresti. Ajateenijate endi sõnul saab luurekompanis kahtlemata ühe elamuste rohkema ajateenistuse. Et isal on rahul. Et mul sõbar kutsus mind siia, algul olin küll närvus, et kurat, miks ma siia metsa tulin, et kuradi külmad ilmad ja kõik suge, et kannatamatus, aga nüüd suval võib täitsa rahule jääda. Kevadtorm on täitsa äge olnud, et kogu kontakti keskpunktis. Kõige lahedam on siis, kui pimedaks läheb ja meid saadetakse vastast luurema. Ja siis lükkame oma head vaatlusseadmed tööle ja kotime vastast. See on kõige põnev ja kõige ägedam. Ja siit saab hea väljaõppe taktikilise poole pealt kindlasti. Ja siin on raske, kindlasti on raske. Aga raske peab ka olema, muidu pole sellel ajateenistusel isegi mõtet minu silmis.